Wrth i ni ffarwelio a blwyddyn yr ychen, rydyn ni'n myfyrio ar gyfraniad y gymuned Tsieiniaid yng Nghymru. Mae'n dda iawn gweld bod y berthynas rhwng Cymru a China yn parhau i ffynnu, er gweitha effeithiau'r pandemig. Mae ein sefydliadau academaidd yn parhau i gydweithio. Mae coleg gŵr wedi llofnodi cytundeb ag athrofa yng Shanshu, ac mae grŵp colegau Castellnedd a Fort Talbot wedi eu hangi a'i raglenni hyfforddi athrawon yn China. Roedd Cymru ac artistiaid o Gymru'n ran o ŵyl rithiol diwylliant cyffroes Deyrnas Unedig China o dan ofal y Cyngor Prydeinig. Fe ddangoswyd ffilm ddogfen gan Wicked Wales Film, cyflwyniad am Artis Mundi a gweithiau gan Cwmni Dans Genedlaethol Cymru. Yma yng Nghymru, mae ein tair athrofa Confucius yn cynnal cwrsiau astudio Mandarin a diwylliant China i fyfyrwyr o Gymru. Mae ein cysylltiadau busnes yn parhau i dyfu gydag allforion o Gymru i China a'r cynnydd a China'n buddsoddi o'r newydd yn sector technoleg Cymru. Hoffwn ddymuno blwyddyn newydd dda y Tiger i chi gyd. Gobeithaf y bydd y flwyddyn llwyddiannus ac yn bwysicach yn flwyddyn iach i bob un ohonoch. Diolch, thank you, Tsieiniaidd.